Tuatahi ake e te iwi kua mātao te hatete o te ora ki a Jim Nicholls, tētahi o ngā pou ārahi o te ao Māori. E 70 ōna tau ka mate. Ko te mate pukupuku ki te ure te kaituraki i a ia. Nō ngā iwi o Ngāti Hauā, Ngāti Hako me Ngāti Maru a Nicholls. Ko ia te toihau tuarua o te Kaunihera Māori o Aotearoa mō ngā tau e whitu, he tangata i whawhai mō te mana o te iwi Māori ki ngā taonga pēnei i te wai Māori me te āwhiorangi. Ko ia hoki tētahi i tino whakapono nō te iwi Māori kē te mana ki ngā takutai moana. He ai ki tōna hoa nō te Kaunihera Māori a Maanu Paul, e kore āna mahi mō tōna iwi o Hauraki me te iwi Māori whānui tonu e wareware. Whakapauhia tana kaha ki te akiaki i ngā Māori kia tū pakari ai, kia whakahokia mai te tino rangatiratanga o nā rawa, o nā taonga o tēnā iwi, o tēnā iwi e tono ana mō wō rātou kokoraho. Nō reira, ka nui te mihi, ka nui te aroha ki a ia, ka nui hoki te pōuri o Te Kaunihera Māori o Aotearoa kua hinga tēnā o ō rātou kaiārahi i a rātou. Hei te rā pare ka whakahaeretia ngā karakia whakamutunga ki te marae o Mātai Whetū ki roto o Pārāwai.